Y el saludo de parte de todos ustedes, hola de cabrones para todos nosotros. A la 1, a las 2, a las 3. Mamá, prende la grabadora. Échales. Vámonos. Bueno, dije a las bailarinas, ¿no? ¿A qué le dije? Nada más a ella, ¿no? Dije, háganle, es que con esto estoy agarrando el micrófono, güey. Si lo suelto, se caen. Vámonos, güey. Vámonos con esto que dice. Y suena así. A esa mujer, sonido fantástico.